želim da uživate sa nama. Jer smo mi uživali proteklih 2 meseca radeći na ovom projektu Svako srce ima svog srca. Sasvim besplatno, a divno. Zatvorite oči, otvorite srca i putujte sa nama. Ako se bar jednom na vašim licima razvuče osmeh, uspeli smo. Čude se svitac, kad tihe letnje večeri zapali pored svitaca roj, znaj da među njima treperi jedan koji je samo tvoj. Treći, 103, 1003, broj tako sve dok pšenica zri, tvoj svitac mora biti najveći, najsjajniji kao i ti. Iako te on verno prati, on stalno polje i pusti gaj, ti nikad nećeš prepoznati njegov miris i njegov sjaj. Možda ti baš sad prođe kraj lica, misleći da je svicu žuti, da ti nije tog tajnog svica, ti nikad ne bi pronašao put. On sam za te sjajne noći, samo zbog tebe postoji znanje, ali ti nikad nećeš moći da ružiš prstom i kažeš tako. A te budeš svi od gnezda, a te god da ona ptiči let, u mnoštvu drugih livatskih zvezda, svetleće i on to zlatni cvet. Kad god te njihov sjaj zaglica, vidjet ćeš majmuni i rodbini kraj. Svako srce ima svog svica, svoju livadu, reku i gaj. Onaj ko je sreo ili vidio Bobicu Elića, zna da on nije plav. Nema ni plavu kosu, ni plave oči. A opet, kada pročitamo njegovu pesmu Plavi sanjar, jasno nam je otkud ova boja krasi pesmu. Dozvolite da vam predstavimo sanjaru sa očima, sa snovima plavim. Pesnik se nikad sasvim ne budi. On uvek nešto prediplete. Pesnik je s polja kao i svi ljudi. Iznutra pravo pravcato dete. I to dete koje se čudi mnogo čemu što rade ljudi. Pesnik gleda u svet kroz perce pauna i kroz ful od zove. Njemu je kap rose jezerce u kome najlepše lađice plove. Roj svitaca i buket cveća, to je prava zemaljska sreća. Pesnik je srećan kada pati i opet tužan u bašti sreća. Pesniku svaka pesma povrati po jedno detinjstvo, kao proleće. Kad slavu i klikne jutru u glavi, prvo se bratu pesniku javi. Pokaže mu putić do dvorca gde zvecka bezbroj zlatnih pehara, pa nagovori svog razvigorca da zavije snegom behara. Pesnik se napije sunčevog vina u svirku livatskih violina, a onda luta kroz polja raži kao da se u buljke zaljubio. I sve tako kao da traži nešto što nije izgubio. Svaki večer i svake zore on traži rime i metafore. Kad ih ne nađe, pesnik je tužan i ceo svet mu postane ružan. A kada nađe sunce obasja brežuljke
bajnu dolju da pesmi otkrije tajnu. Jer pesnik voli. To vam nismo rekli. Jednu princezu, kćer divne bašte koja boravi negde daleko, daleko u predelima njegove bašte. Dobar Cerić, pesnik, rođen je 1936. godine u selu Donja Crnića, u Gornjoj Gruži, kod Gornjeg Milanovca. Zaključak. Cvete lepši od ruže i buke, cvetele ti krteze i ljubke. Pesma ti si do neba orela, svaka česma ljubav živori. Igla vezle, a vretena plela, komben žeo, vodenica mlela. Hlebovi ti narasli kao brda, reka mleka poplavila krv. Pesnici ti cvetne vence vili, a vojnici voće kalep. Moje selo, to ti je moje selo, ko još takav vrti. To nije selo, već bilo stado sa voćnicima. Sred sela dom i školu, nad krovom ruža plava, novi put, šarena kola, u donji jablonovi, kroz selo reka hrvi i nosi sličice kuće. Mostiću i drveni grli, obale plove kuće. Kad jutro rumena lica, kuće prozor otvori, u selu, umesto frulica, zabruje tranzistori. U sumrak moje selo, zapali zlatne svice. Selo je stado belo, a djeca ljubičice. Roditelji su nam bili šumadijski seljaci, njeno žije Radmila. Tu je i moja majka, Radmila, bivša vila. Motri mi iz prikrajka i sklapa murna krila. Tiha, tužna i stara, ređa ruke po plodu. I s cvećem razgovara o kući i o životu. Prvu zbirku pesama objavio je 1959. a do danas više od 100. Teško ih je sve izgledati. Knjige, poezije, proze i slikovnica. On je slikar prirode, sela, detinjstva i ljubavi, pisac pesama za decu. Torta sa 7 svećica. Dobila su dečica tortu sa 7 svećica. To je dar od vake, za đake prvake. Za ovih 7 godina 7 prvih petica. Potrčite dečice da palimo svećice. Prva je svećica ljubav, druga drugarstvo naše najveće carstvo. Treća je svećica sreća. Četvrta je dobrota bez koje nema života. Peta je svećica poštenja. Šesta je svećica učenja. A 7. je igranje, najdraže zanimanje. Najpoznati zbirke pesama. Slavko i sunce, ogrlica i krvica, od ratara do zlatara, bašta sa 7 muža, stablo tvoga tela, dobroveče, dobra zelena dolina, pesma o svicima. Svitac, pšeničar i vodeničar. U krilu jedne potočare, već 3 nedelje životare, jedan mlad svitac, pšeničar i jedan stari vodeničar. Pre toga je svitac lutao svetlucajući po pšenici, a mlinar brašno gutao i čamovao u vodenici. Jedne večeri, tihe i proste, kad im već beše samoće dosta, starac pozva svica u goste, svitac zavole starca i osta. Zapali svitac žižak u duši brkatog starca bivše delije. I od tada mu žrvanj pevuši mnogo lepše i veselije. Udan starac džakove nosi, prosipa brašno i kupi zrnca. Svitac mu drema u snežnoj kosi i sluša pesmu njegovog srca. U suton stari mlinar večera, a svitac mu nad sofrom sjaji, pa su mu tvrdi zalogaji slađi od meda i šećera. Potom, kad popac dune u frulu, starac priligne na čilim travu, a svitac mu zapali lulu i svetluca mu oko glave. Tako žive u senci ive, na koju sleću jata bezbrojna, svitac, pšeničar i vodeničar, 2 prijatelja nerazdvojna. Čuo sam,
Čuo sam kako pčelica zuji kad med iz cveta kroz jutro struji. Čuo sam kako kišica pljušti i zrela pšenica šušta. Čuo sam kako livade zdiću, kako žugore i kućku riču. Čuo sam kako majka plače i krije suze na ranče. Čuo sam kako ona pevuši kad ju sunce sine u duši. Sve sam ja čuo i znam što znači kad se otac ne oblači. Mada mi svaki nježni zvuk prija, meni je ipak najmilija. Starinska svirka majčinog glasa, blaga ko žubor rečni tas. Zivak. Niti priča, niti peva, niti plače, samo ziva. Da li je gladan, bolan, žedan, što ne pusti suzu sjaj. Da li hoće, a ne može da nam kaže neku tajnu, ja ga nikad nisam brao, tužno zelo, pa mi žao. Dete, bujna, mlečna i dugovečna, tucac doručka i večera, svakog leta, 3 put cveta, 3 put trne i ožeta. Djela su mu prodata u tiražu od 1.000.000 primjeraka. Dosta ih je prevedeno na svetske jezike, pesme su muške čitanke, školske lektire. Za mnoge su kompozitori napisali muziku. A ti, ako ne umeš da napišeš pesmu, ne budi tužan. Mnogo je važnije da umeš da je pročitaš, a to nije teško, potrebna je samo želja i volja. Svi ću opet rumena svanuća, svi ću opet rumena svanuća, škola mi je najmilija kuća. Prođe leto, dođe jesen rana, škola mi je na početku dana. Bila bela, plava ili žuta, škola mi je na početku puta. Duva vetar, šumore topola, šta bi
da ste otvorili svoja srca i sa nama postali čudesni svici. Pustamo vas da sa osmehom odlepršate svojim domovima, da volite nekog i da neko voli vas, jer